da bawb a croeso canes iawn i'n gwasanaeth ni heddiw, gwasanaeth Salem a Salem Plus hefyd i bawb sydd wedi ymuno â ni y bore yma, croeso mawr i chi i gyd. Dyn ni yma y bore yma i addoli Dduw, felly gweddiwn. Gogoniant i Dduw yn y gorihaf. Gogoniant i Dduw y Tad. Gogoniant i Iesu y Mab. Gogoniant i'r Ysbryd Glân. Dduw nerthol, deiwn at ein gilydd yn wilaidd, i'th addoli di. Dduw sy'n gofalu, deiwn a'n pryderon at ati. Dduw gogonedus, rydym yn dyrhafu dy enw sanctaidd. Un â ni, gwna ni yn un anno ti, fel y bydd dy gariad un ein cryfhau a'n galluogi ni. Arglwydd bob gogoniant, deiwn o'th flaen gan geisio dy doethineb, fel y gallwn dogoneddi di trwy feddwl. Gan geisio dy gariad, fel y gallwn dogoneddi di trwy ein teimladau. Gan geisio dy nerth, fel y gallwn dogoneddi di bob amser. Gan geisio dy ddyfalbarhad, fel y gallwn dogoneddi di ym mhobman. Dangos i ni sut i fyw, fel y bydd ein bywydau yn disgleirio a thogoniant di, ac y bydd y rhai y gyfarfaddwn yn dod i ddadnabod, ac y byddi di ar waith yn dy fyd. Amen. Mi glawaf daner lais yn galw arna fi i ddod a golchi maiau gyd yn afon Calfari. Arglwydd dyma fi ar dalwadi. Golchi'n ffurlan yn y gwaith a gaid ar Calfari. Yr Iesu sy'n fy ngwadd i dderbyn gadau saint, fydd gobaith cariad pur a hedd a phob ringweddol braint. Arglwydd dyma fi ar dalwadi. Golch fi'n burlan yn y gwaed a gaid ar Calfari. Gogoniant byth am dren, ac amod ar glanhad, derbyniodd Iesu fel yr wydd, a chanaf am y gwaed. Arglwydd dyma fi ar dalwadi. Golch fi'n burlan yn y gwaed a gaid ar Calfari.
Ydy hi wedi cael llawer o gyfarfodydd Zoom yn diweddar? Ffordd o gwrdd gyda pobl eraill ar-lein yw Zoom, a dyna sut dyn ni wedi bod yn cynnal cyfarfodydd diaconiaid ac astudiaeth Beiblaidd yn ystod y lockdown. Ac mae'r un peth yn wir gyda phobl ifanc y capel. Nad ydyn ni'n gallu cwrdd wyneb yn wyneb, mae grwpiau ieuenctid Beibl a Bwyd dal yn cwrdd bob wythnos ar-lein trwy Zoom. Cyn y cyfarfod, mae'r bobl ifanc yn gwylio fideo byr, ac wedyn, dyn ni'n trafod y fideo yn ystod y cyfarfod. Yr wythnos yma, roedd y fideo am y stori yn Marc Pennod 2, ble mae ffrindiau'r dyn wedi barlasu yn torri twll yn yr ystafell ble oedd Iesu, a'i ollwng i lawr ar y bytrys oedd yn gorwedd arni. Ac yn y cwestiynau yn ystod y sesiwn, roeddwn ni'n sôn am ffrindiau'r dyn, a sut oedd eu ffydd nhw wedi caniatáu i'r dyn cael ei iahau gan Iesu. Wedyn, roedd y cwestiynau yn ein gofyn i ystyried pa fath o social media platforms dyn ni'n ei defnyddio mwyn cysylltu â'n ffrindiau ni yn ystod lockdown. A chi'n gwybod, hyd yn oed i hen bobl fel fi, mae cymaint ohonynt. Facebook, Messenger, e-bost, neges testun, Zoom, Teams, Instagram, Skype, Twitter, YouTube, WhatsApp, efallai hyd yn oed mwy. Wedyn, daeth y cwestiwn holl bwysig. Tasai Iesu yn defnyddio cyfryngau cymdeithasol, sut basai fe'n byhafio arnynt? Awgramodd rhywun y basai Iesu yn rhannu lluniau o'r disgyblion yn rhannu bara gwyn gyda gilydd neu bysgota ar llun Galilea mewn cwch ar Facebook. Ond i fi, llun nerthol iawn o Iesu ar Zoom. Jyst dychmygwch pa mor hyfryd basai fe i allu cyfathrebu gyda Iesu trwy Zoom, i weld ei wyneb anwylau ar y sgrin bob tro dyn ni'n teimlo yn ofnus, a chlywed ei eiriau o gysur a doethineb. Wedyn cawsom ni sgwrs diddorol iawn. Gwnawn ni sylweddoli bod gweddio yr un peth a chael sgwrs Zoom gyda Iesu, ond heb fideo. Dyn ni mor ffodus achos ein bod ni'n gallu cyfathrebu gyda Iesu bryd bynnag dyn ni eisiau, hyd yn oed yn gyflymach nag ar Zoom, just gan weddio. A dyn ni'n gallu gwneud hyn oherwydd presenoldeb Iesu gyda ni ym mhobman ac ym mhob munud trwy y ysbryd. Wythnos diwetha gwnaethon ni sôn am yr ysbryd glân, a dywedais i bod 3 pheth y mae'r ysbryd glân yn ei rhoi i ni. Ei bresenoldeb, ei nerth, a'i heddwch. Wythnos diwetha, roeddwn ni'n meddwl am ei bresenoldeb, ac wythnos yma, dyn ni'n symud ymlaen i feddwl am ei nerth. Ac mwyn gwneud hynny, dyn ni'n mynd i Ioan, pennod 17, adnoddau 1 i 12. Bore da pawb, mae'r darlleniad y bore yma yn cael ei gymryd o Saint Ioan, pennod 17, adnodau 1 i 12. Wedo iddo lefaru'r geiriau hyn. Cododd Iesu ei llygaid i'r nef a dywedodd, o dad, a mae awr wedi dod. Gogonedda dy fab, mwyn i'r mab dy ogoneddfa di. Oherwydd roddaist iddo ef awdurdod, a pob dyn. Awdurdod i roi bywyd tragwyddol i bawb yr wyt ti wedi ei rhoi iddo ef. Ar hyn, y bywyd tragwyddol, dy adnabod di, yr unig wir Dduw, ar hwn a afonais ti, Iesu Grist. Rwy fi wedi dy
ogon iddi ar y ddaia trwy orffen y gwaith a rhoddais i mi i'w wneud. Yn awr o dad, gogoneddra dy fyfu ger dyfron, a'r hyn a'r gogoniant oedd i mi ger dyfron cyn bob y byd. Rwyf wedi amlygu dy enw i'r dynion, a rhoddais i mi allan o'r byd. Eiddot ti oddynt ac fe rhoddais i mi. Y maint wedi cadw dy air di. Y maint yn gwybod yn awr mae iddo wrth ti a mae popeth a rhoddais i mi. Oherwydd rwyf wedi rhoi iddynt hwy y geiriau, a rhoddais i mi a hwythau wedi ei derbyn, a chanfon mewn gwiniorydd. A mae oddi wrth ti yn deithim, a chredu mae ti am hanfonoddi. Dros dynt hwy, rwyf fi'n gweddïo, nid dros y byd rwyf yn gweddïo, ond dros y rhai a rhoddais i mi, oherwydd eiddot ti ynddynt. A mae popeth sy'n eiddo fi yn eiddo ti, a'r eiddot ti yn eiddo fi, ac yr oedd wedi fy ngongoddi yn ddynt hwy. Nid wyf fi mwyach yn y byd, ond y maint hwy yn y byd. Rwyf fi'n dod ata ti. O dad sanctaidd, cadw hwy ddiogel trwy dy enw. Yr enw a rhoddais i mi mwyn iddynt fod yn un, fel yr ydym ni yn un. Pan oeddwn gyda hwy, roeddwn i'n cadw ddiogel trwy dy enw, yr enw roeddais i mi. Gwyliais drosynt, ac ni chorrid yn yr ohonynt ar wahân i fab colledigaeth, i'r ysgrythur gael ei chyflawni. Heddiw, dwi eisiau edrych ar yr adnoddau 11 i 12, a dyma nhw ar y sgrin. Dwi ddim yn aros yn y byd ddim mwy, ond mae nhw'n dal yn y byd. Sôn am ei disgyblion yma Iesu yma. Dwi'n dod ata ti, Dad Sanctaidd. Cadw rhai wyt ti wedi rhoi i mi yn saff ac yn ffyddlon i ti dy hun, mwyn iddyn nhw ddod yn un fel dyn ni'n un. Tra dwi wedi bod gyda nhw, dwi wedi cadw nhw yn saff ac yn ffyddlon i ti. Yma yn y weddi hyfryd hon, dyn ni'n gweld yr union yr un neges ar wythnos diwetha. Tra roedd Iesu gyda'i ddisgyblion yn y byd hwn, roedd e'n eu cadw nhw yn saff. Ond nawr mae Iesu'n mynd i farw yn mynd at ei dad yn y nefoedd, ac felly mae'n gofyn ei dad i anfon yr ysbryd i gadw ei ddisgyblion yn saff, pan fydd e wedi mynd yn ôl i'w dad. Ac mae'n nerth gyda'r ysbryd. A dyn ni'n gweld y nerth hwnnw heddi mewn tair ffordd. Mae'n nerth gyda'r ysbryd i'n cadw ni yn saff. Mae'n nerth gyda'r ysbryd i'n cyfuno ni. Ac mae'n nerth gyda'r ysbryd i roi nerth i ni. Felly, yn gyntaf, mae nerth gyda'r ysbryd i'n cadw ni yn saff. Ond cadw ni yn saff rhag beth? Dyn ni i gyd yn gwybod bod Cristnogion hefyd yn cael damweiniau ac yn mynd yn sâl.
Dydy bod yn ddisgybl o Iesu ddim rhyw fath o warant, ddim yn ein hamddiffyn ni rhag ddioddefaint. Felly, beth ydy e'n golygu i ddweud bod nerth gyda'r ysbryd glân yn cadw ni yn saff? Wel, yn gwybod, wrth i fi heneiddio, dwi'n credu mwy a mwy taw y peth pwysica, y peth mwyaf gwerthfawr sydd gyda ni ydy ein perthynas ni gyda Duw. I allu byw bob dydd fel rhywun sydd wedi cael ei faddau trwy Iesu Grist, fel rhywun a gobaith, i godi bob bore a gwybod mod i'n cael fy ngharu fel merch anoel Duw, i allu troi at Dduw am gymorth bryd bynnag bod angen, ac i wybod bod y cariad a'r bywyd a'r gobaith yma yn ymestyn hyd yn oed tu hwnt i'r bedd, dydw i ddim yn gallu dychmygu rhywbeth yn well na hynny. Ac roedd Paul, un o disgyblion cyntaf Iesu, yn deall hyn yn iawn, pan dyweddodd, ro'n i'n cyfri yr pethau eraill i gyd mor bwysig ar un adeg. Ond, achos beth wnaeth Iesu, dyn nhw'n dda i ddim bellach. Doedd dim byd mwy gwerthfawr bellach na'r fraint aruthrol o gael nabod fy arglwydd y Meseia Iesu. Dwi'n gallu byw heb y pethau eraill i gyd, cyn belled a mod i'n cael Iesu. Sbwriel ydy'r cwbl, o'i gymharu â chael perthyn i Iesu. Bellach, yr unig beth dwi eisiau ydy dod i nabod y Meseia Iesu yn well. Sbwriel ydy'r cwbl o gymharu â chael perthyn i Iesu, meddai Paul. Tra oedd Iesu ar y ddaiar, roedd e'n dysgu ei ddisgyblion sut i weddïo, sut i ddehafio, beth mae'n golygu i fyw ein bywydau ni mewn perthynas agos i'r Duw sy'n ein caru ni. A dyma sut oedd Iesu yn ei cadw nhw yn saff. Yn saff rhag colli'r peth sy'n pwysica iddyn nhw ac i bawb. Ei perthynas gyda Duw. Ond nawr, mae Iesu yn mynd at y tad. A pwy sy'n mynd i ddysgu ni i weddïo? I fyw ein bywydau ni fel plant anoel Duw. I'n dysgu ni cymaint y mae Duw yn ein caru ni. Yr ysbryd. Mae nerth gyda'r ysbryd yn cadw ni yn saff rhag colli'r peth sy'n pwysica i ni. Ein gallu i fyw ac yn tyfu mewn cariad Duw bob dydd. Felly, mae nerth gyda'r ysbryd i'n hamddiffyn, ond hefyd mae nerth gyda'r ysbryd i'n cyfuno ni, fel y rhai sy'n byw mewn cariad Duw trwy Iesu Grist. Meddai Iesu, Dad sanctaidd, cadw'r rhai o'i ti wedi rhoi i mi yn saff ac yn ffyddlon i ti dy hun, mwyn iddyn nhw ddod yn un, fel dyn ni yn un. Meddyliwch am funud am Salem, am y bobl sy'n rhan o'n cynulleidfa anoel ni. Mae babanod a phlant a theuluoedd ifanc yna, mae pobl sy'n gweithio, mae pobl hŷn a pobl sydd wedi ymddeol, mae pobl sy'n byw ar eu pennau eu hunain, mae pobl â gradd prifysgol a phobl sydd wedi gadael yr ysgol cyn gynted â phosib. Mae pobl sy'n pleidleisio dros y chwith a phobl sy'n pleidleisio dros y dde. Sut yn y byd ydyn ni'n gallu gweithio gyda'n gilydd fel un corff heb gwmpo mas gyda'n gilydd? Wel, oherwydd yr ysbryd. Gwaith a nerth yr ysbryd yw hwn, i ddod ag undod i ddilynwyr Iesu. Ac yn yr wythnos hon, pan dala'r urdd i fod yn digwydd, dyn ni'n gwybod pa mor bwysig ydy y neges yma o undod. Mae undod a hariad go iawn mewn eglwys yn dangos presenoldeb yr ysbryd a'i nerth i un o pobl. Ond dydy undod ddim yr un peth â chydymffurfiad. Pan fod Iesu yn dweud y bydd nerth ei ysbryd yn ein gwneud ni yn un,
Dydy e ddim yn dweud y bydd pawb yr un peth a phawb arall. Mae Iesu yn dweud wrth ei dad, mwyn iddyn nhw, sef ni, ddod yn un, fel dyn ni'n un, fel mae'r tad a'r mab yn un. Mae aelodau'r Drindod yn wahanol iawn i'w gilydd, y tad, y mab a'r ysbryd glân. Ond mae undod perffaith rhyngddynt hynny. Maen nhw'n dair rhan o'r un Duw, a does dim modd ei gwahanu o'i gilydd. Dyma'r fath o undod y mae'r ysbryd yn rhoi i ni trwy ei nerth. Ei nerth i gadw ein hunigrwydd. Dyma gair posh. Uniqueness. Y nerth i gadw ein hunigrwydd gan ar yr un pryd cael ein ffurfio mewn un corff Iesu, yn dod yn un fel y mae'r tad, y mab a'r ysbryd yn un. Felly, y nerth i gadw ni yn saff yn ein perthynas gyda Duw. Y nerth i roi undod i ni. Ac yn ola, mae'r ysbryd yn rhannu ei nerth gyda ni. Nawr, ar ddechrau'r bregeth, pan dywedais i y byddaf yn mynd yn siarad am nerth yr ysbryd, efallai roedd hi'n disgwyl i fi sôn am bethau fel iahau a ffrwffwydo a llefariaeth o fodau, yn lle sôn am ein perthynas gyda Duw a'n hyndod fel eglwys. Ac wrth gwrs mae doniau'r ysbryd yn rhan allweddol o'r nerth y mae'r ysbryd yn ei rhannu gyda ni. Mae'r ysbryd yn rhoi i rai y dawn o iahau, i eraill y dawn o lefaru a thafodau, i eraill y dawn o broffwydo. Ac wedyn, i eraill eto, y doniau efallai llai glamorous, llai swynol, llai hudolus, ond yr un mor bwysig. Doniau fel lletygarwch a phregethu neu ddysgu. Doniau fel ffydd a doethineb. Ac yn ein eglwys ni yn Salem, dyn ni'n gweld y doniau yma i gyd. Mae yna bobl sy'n gyda gallu o iahau trwy ysbryd a nerth Iesu, a mae yna bobl sy'n dda iawn a lletygarwch enghraifft. Ond pam ydy'r ysbryd yn rhoi'r doniau yma y nerth hyn i ni? Dim i ni gael am ffrostio, mae hynny yn sicr. Na. Mae'r ysbryd yn rhoi doniau yma i ni i gyd, i ni allu wasanaethu eraill, i adeiladu yr eglwys, i adeiladu corff Iesu, i helpu ni i gyd fod yn fwy un, yn fwy fel Iesu. Mae darlleniad ni heddiw yn gorffen ar adnod 12, ond dwi eisiau darllen yr adnod nesaf i hi nawr, adnod 13. Yn yr adnod yma, mae Iesu yn siarad â'i dad ac yn dweud wrtho, dwi'n dod ata ti nawr, ond dwi'n dweud y pethau yma tra dwi'n dal yn y byd, mwyn iddyn nhw, sef ni, gael bod yn wirioneddol hapus fel fi. Mae Iesu'n anfon ei ysbryd glân arnom, mwyn i ni fod yn wirioneddol hapus fel fe. A dyma fy ngweddi i drosoch chi i gyd heddiw, i chi nabod y nerth yma sy'n ei cadw yn saff yn chariad Duw, i ni i gyd tyfu mewn undod fel dilynwyr Iesu yma yn ein cymuned, ac i ni ddefnyddio ein doniau ysbrydol i adeiladu teyrnas Duw, yma yn Honteg a Pentre Eglwys a Pontyclun a Chreigia a ble bynnag dyn ni'n byw. Ac i ni fod yn wirioneddol hapus gan gwneud hynny.
Diolch. Bore da bawb, a chroeso i gegin y teulu Hunt. Dwi'n mynd i recordio gwasanaeth syml oedfa Cymen. I ni just gallu dallu'r Cymen gyda'n gilydd, achos dwi wir yn gweld eisiau y gwasanaethau ble dyn ni'n rhannu'r Cymen gyda'n gilydd fel cymuned. Felly, croeso mawr i chi ymuno â fi yma yn ein cegin ni, lle naturiol, really, i dallu'r Cymen. Achos pryd o fwyd oedd y Cymen, pryd o fwyd rhwng Iesu a'i disgyblion e. Felly, bydd angen bara a gwin neu ddiod, unrhyw ddiod. Mae dŵr yn iawn, mae sydd oren yn iawn, beth bynnag sydd gyda chi yn y tŷ, mae'n iawn. Felly, os ydych chi'n gallu, just stopiwch y fideo a cerwch i ddod â bara a gwin ac wedyn ail gychwyn y fideo. Pawb yn iawn? Bara a diod gyda pawb? Gwnawn ni dallu'r sacrament swper yr arglwydd gyda'n gilydd. Dywedodd Iesu Grist, dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe roddai fi o'r ffwystra ei chwi. Oherwydd, lle mae 2 neu 3 wedi dod at ei gilydd yn fy enw i, hyd yn oed troi o'r we, yr oedd yno yn ei canol, meddai Iesu. A mae Iesu yn galw at o bawb sy'n dod bach pryder, blinder a phoen, ac yn estyn iddynt ei o'r ffwystra a'i dangnefedd. Fel y mae wedi addo, y mae yma, yn presennol, gyda ni nawr, yn ein gwahodd at ei fwrdd. I gymryd bara a gwin cof amdano, i rannu cymundeb ag ef ac a'n gilydd. I gyfrannogi o'r bendithion ysbrydol sydd ganddo ar ein cyfer,
ac i dderbyn trigaredd a gras yn gymorth yn ei bryd. Felly, deiwn. Deiwn mewn llawenydd a diolchgarwch at fwrdd yr arglwydd. Gweddiwn. Ddiw sanctaidd a grathlon, yr wyt ti wedi addo bod yn bresennol bob amser gyda'r rhai sydd yn dy geisio. Amlyga dy hun i ni nawr, wrth i ni ddisgwyl wrthyt. Byddedydd gariad lenwi ein calonnau. Byddedydd nerth oresgyn ein gwendid. Byddedydd dangnefedd ymlid ein hofnau, a byddedydd ysbryd glân ein harwain i lawenydd a dirgelwch cymundeb a thi, trwy Iesu Grist, dy fab. Cyffeswn yn ostyngedig yn ei pechu, yn dy erbyn di ac yn erbyn ein gilydd mewn cymaint o ffyrdd. Maddau i ni o dad trigarog, chryddha ni o'n beau, a chreu calon lân yno. Fi'n mynd i darllen oddi wrth y Beibl nawr, geiriau cyfarwydd iawn iawn. Yr arglwydd yw fy migael, ni bydd eisia arnaf. Efe a wnai mi orwedd mewn porfed gwelltod, efe am tywys gerllaw y dyfrwydd tawel, efe a ddychwel fy enaid, efe am harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. Ie, pehrodiwn ar hyd glyn cwasgod angau, nid ofnaf niwed, canis yr wyt ti gyda mi, dy wialen at ffon am cysurant. Ti a arlwy i ford ger fy mron, yn gwydd fy'n gwrthwynebwyr, irais fy mhen a golew, fy ffiol sydd lawn. Daioni a thrigaredd yn ddiau am canlynant, holl dyddiau fy mywyd, a phreswyliaf yn hir arglwydd yn drygywydd. Y drydydd salm ar 20. Fel hyn, y mae'r apostol Paul yn disgrifio sefydlu sacrament swper yr arglwydd. Oherwydd bydd erbynniau sy oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddoddais i chwi. I'r arglwydd Iesu, y nos y brydachwyd ef, gymryd bara. Wnewch chi gymryd y bara yr un pryd. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torrodd. Torrwch y bara nawr. A dweud, hwn yw fy corff sydd yr eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Ar un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, a cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr afwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro, y byddwn yn bwyt ar bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydym yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Dyma fwrdd yr arglwydd, a mae ein harglwydd Iesu'n ein gwahodd i rannu yn ei wledd. Gweddiwn. O dad mawr a rhyfeddol, cofiwn pan gafodd Iesu swper gyda'i ffrindiau y noson cyn ei farw, iddo gymryd bara a'i dorri. Felly dad cariadus, few nawn ni hyn hefyd, i gofio cymaint y mae Iesu'n ein caru.
ac y dylem ninnau hefyd ei garu ef. Anfon dy ysbryd glân arnom. Fel y gallwn ni wrth fwyta'r bara hwn ac yfed y gwin hwn ymborthi ar Grist a hael ein llenwi a'i fywyd a'i ddaioni ef. Amen. Nawr, bydd Lisa yn gweddio dros ein cymuned ni fel y mae hi'n gwneud fel arfer yn ystod yr Wyddfa. Diolch, Lisa. Duw cariadus, bythol a thosturiol. Rwyt ti yn fwy na neb yn deall poen colled a phrofedigaethau tor-calonis. Heddiw boed i ni ddal yn ein calonau bawb ar draws y byd cyfan, lle mae teuluoedd neu ffrindiau wedi marw yn ddiweddar. Rwyt ti'n olau sy'n disgleirio yn yr amseraidd tywyllaf. Heddiw gyfynnwn i ti ein tewis a'n iachau yng nghanol y salwch a tristwch sy'n bwrw pob ran o'n cymdeithas ar hyn o bryd. Rwyt ti'n ein cysuro ar y degau o ofn. Boed ni heddiw felly gysuro ein gilydd, hyd yn oed wrth ni gadw ar wahân yn gorfforol oddi wrth ein ffrindiau a'n teuluoedd. Rwyt ti'n ein nerthu ac yn ein harwain ar y degau o amheuaeth a dryswch. Gad i ni felly ddilyn goleuni dy gariad a lledaenu gobaith ymysg pawb sydd o'n cwmpas. Rwyt ti'n symud ein calonau i weithredoedd hael. Helpu ni felly i beidio bod yn hunanol, ond yn hytrach i rannu'r hyn sydd gennym gyda rhai mewn angen. Duw, y bywyd tragwyddol, diolchwn i ti am arwyddion dy oleuni yng nghanol ein tywyllwch. Boed ni fod yn arwyddion wrth dosturi yng nghanol ein teuluoedd, ein cymuned, ein gwlad ac ein byd. Amen. Mae'r amser wedi dod nawr i fwyta'r bara ac yfed y gwin. Felly, gwnawn hyn mewn ifydd dod i esiampl a gorchymyn Crist. Dywedodd Iesu, hwn yw fy nghorff sydd yr eich mwyn chwi. Gwnewch hyn ar cof amdanaf. Ac yn yr un modd, cymerodd Iesu'r cwpan a dweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr afwch ef cof amdanaf. Fel arfer, dyn ni'n gweddio dros yr enwau ar y groes yn y capel, ar y post-its ar y groes. Felly, mae cyfle i chi nawr weddio dros y bobl sy'n anwyl i chwi. Efallai, bydd angen just stopio fideo am ychydig, jyst i gael y cyfle i weddio dros y bobl yna. Ond dwi'n mynd i gario ymlaen gyda'r weddi derfynol. Gweddiwn. Nefol dad, cysurwr y trist ac iachawr y dryllliedig. Diolchwn i ti am ein porthi wrth y bwrdd a rhoi i ni fywyd a nerth. Offrymwn ein hunain yn aberth bywiol i ti. Cadw ni yn chymdeithas dy bobl,
Cryfha ein ffydd, fel y tafl mewn cariad at y ti ac at ein gilydd. A llanw ni a llawenydd a gobaith o bywyd rhagweddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd atgyfodedig, a'n dysgodd i weddeo, gan ddweud. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddir dy enw, delyd y deyrnas, gwneler dy wyllus megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein barau benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddewn ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni profedigaeth, eith yr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Nawr bydd tangnefedd Duw, sydd gwriwch pob deall, yn gwarchod dros eich calonau a'ch meddyliau yn Crist Iesu. A gras ein harglwydd Iesu Crist a fod gyda ni oll. Amen.